Habay song nong no hain lam sepro kolom YouTube channel ong kang gete mas halamu yang samung video dog remake dong ha penti nong ni tamung kata bok simeni samung se klima tong sho siman samung ba se paleng tong ha du janok simen samung na rang ka ba aba ba se paleng tong ha magi rong ni samung ro ka nuk simen tong ha ngai o simeni samung kha phung na ka ba belai satong no to go amagai tisa jaya nong no nok tisa mani building foundation nok baikena nok tisa sadna ka tam kai nang abro phunna phunang phunung mai tong ka tam kai satung no tungla gabagai bidro khanin bo musunya hai bekawa phai muta ngai khakhayo nong nang jora ma ka phunung nai nok ni foundation tang khana nok tisna ni building ngai ang samno video abagai remeng toka cement samung mang klaima tong abagai khlaini tomon cement samung khlaini musunya ni hepeno khlaini tom hepeno para rago ba paran borok sauta khlaji norong khlaji bunyo naya here saka abagai ma khlaibra ngai khakhayo no to no kahna tong na nai nge norok naiching tong de ang samno video no tu nai nge tai norok bufai samung no tei srungna musung norok comment kaisa di ang samung no tu fainai ngai tini ke kaisa srungjangnai nyo bo sinbagai ke agi ni sinin thago songrok je khlailang mani manui ni tei kaisa tu faikya norok nai tongdi ang nong no phunung nai le ke tabo le kare singna le nei tabo ang dai songno thangnai dai nok to sinina an sinel no bo nukjago ang bong no thangai nong no phunung nai ta nong nai tongdi singti tam khlainai tai tamo bo manui no swnamna nai nok no ang phunung nai nok nai tongdi gai ang tabo thangnai ta ke nok nai tongdi pulan ti paithagra tabuk sabo mohai rok wana kerek tongsi utugui nai ke 150% manglak yang masano ageni sisitini simesin borok khlai phaimani manunyo mukumunar gai khlai tongna jao tambo thai hinmano takhum tui hinjak takhum butui norok tebo srangna srangmano binthani obosimiya norok nanya musungkai kerengi tongdi norok tambo phai wana musung sungui mano srangna tambo tihai srangna musung sunghori mano naiji agi pindo class 1 no mahaya bu map srang ko takum butui mau ke kisip aku kan nomor sip ne ni jete kol khaseri maute ko mo kai pajak heko complete mon kiting khani chena mon kiting khlai wai mano ngai norok kisiro nang tonga sumai kontak khai mano tayora bumung wo sei wai man pamo na bumung jeni ni bumung tam sei wanai sahai mano order khai man ra ngai kisip ni bumung seinya wai nai cha mo complete wabai kya mon ta bukhung khlai tanai khlai sinai cha ganarok bumung rok bute hai bumung khlai wanai mosong order khai mano sini yak tei yang rok wajo potre pot bumung sei wai mano amko bumung suji ga nung tamu na mosong mung awori manta kenang na bukhung rok theba baya khoi phunung siwan norok kereng itong ni abo kang srungnang nai tongo wana ringya kwang ang warus sini ringya ngai tabang srungnai cha nornai jong dei bahi kisua srungi manana oke nornai jang tabu wanai sat phung dong ano Berkah ini. Srung dong
Uli, tahu mungkin. Kau aja dah